Wumve kiriko kirashimirije iyo dagi Babylon. Yagiye he? Kirindutse genze gute? Baranyeretse ko hariho abajene ngaha anya bagomba kubohorwa, hama ariko dutanguye tugendagende tuze turakwiragiza ubutumwa, tubabwira ati ntimwihane ibyaha byanyu, tubaburire abasambanyi, abarozi n'abicanyi n'ibisuma, tuze turababurira. Nivyo Imana imbwiye, tutangure tugere tuje kwa Tugende, tugende. Basi tugende, tukoreshe umwanya. Tugende. Ko kitadukurikiye. Oya mbuga, reka nsindire umuzigo shariza gusiga. Ntafata isanga ngaha. Uno muzigo nzowiga menshi 2000 dolari. Nangaye agapira n'akabarise na mbere. Murabona ko kitadukurikiye. Fata mani ya muzigo. Murabona ko kitadukurikiye. Agaselfie mwino fone yiwe. Wifotoze na mbere. No munsi akantu tatu akadede gakora neza bro. Ahubwo numva n'inzara inyiyiciye ndake. Abantu bagomba baze umunyene bace ngaha tubaye. None haciye iminsi 2 tutajya. Wewe nibiki? Byizinda mino myinshi. Sisi. Muragara mw'ibarabara. N'inzara igira yica abantu kurashije. Nta nirengagire. None wewe na wewe Yewe. duhuriye mu barabara. Uranze nani? Ibintu byo mu gutangira abantu birenganira. Kandi jya uraza akazi nkora. Ahubwo amajambo yihoza, ahubwo amajambo yihoza. Nta kindi afise. Afite igitoki ukifise umufuko. Oya, numye ntacyo asigaranye. Kandi yambaye. Ntuzasubira gukuraho ibindi kamana je baranyishe kandi turagowe verite rwe turagowe birataba bikuta 15 turagowe bajya tuzabafata gute twebwe yo? Turambaye. Uduseresi ndaki. Yembe numye na jengine asigeni jeni yemi. Ninde yatweka agasaho? Mvirizo, mvirizo. Basize ubusana uvuma haca n'ibindi bibose nka bibi byo twatora amandori amandori. Arya yari amaze no urazi nyene inzara yari inyishe, ahubwo Imana ishimwe. Ubu wahombo. N'akabaraga ewa. Ndiko ndakubwira nawe ukavuga nyenyenye. Turabona nubwo kazoba kazigo kamiyambiri. None gasa ntimaze none. Gasa. Mve. Je nubwo kazoba kazigo kamiyambiri, urabona kiretse akazigo ka desi je sinzogasiga kubera ko ubu buzima. Reka haca ibindi bibosi mwe ndiko ndakubwira wewe ugoza jana ibindi. Amuna shida, amuna shida. Tugende guhiga ibindi. Bariya bantu kumenga none ntibona kumenga ni Abayisirayeli. Urya ni Israel na guca urazi rero bajanga kugira ibintu ntibisarike. Ntibadukeme rero, tugende tujye tubiramukisha tuba tuguma tuvutura. Tuma tugenda. N'ubundi si ugutembera. Iyo none mani yo tugiye kwinywera ibiyeri kw'ibarabara byawe. Gucci Gucci. Ese ya ko wabuze. Bro, neje imeze gute none? Ngize iminsi ndake wenda kuraba ndake. Gajye ku munsi weri kwibarabara. Sindake. Oya, urake izra usigaye uri Ndagumye washa. Genda narabonye kwe ndavuga ati yego. Uzikiye muri ku mwanya. Yego kwe, genda narabishimye kabisa. Reka kuri yazo. Umuntu arabishimye kuri Azwane Imana. Muri ubumwe. Murazuraba n'ibindi kwe gusa. Birigo man. Yari kudukino twitwa ngwiki. Nego udukino twitwa ngwiki. Uzogende kuri YouTube. Gucci usigaye ufise shawe. Nayibonye, je nabonye agakino karaho k'ibisuma. Kikagenda nakabonye. Ahubwo nawe nimba wese wagukina ndagutumiye nzokuvuganira. Akina yiba ubona rudafise isura ngiyo. Nino biba na mwebwe none notumnera amajambo nko. We tuzogusabira nawe jemwe. Ah, turose agatayimu. Turose agatayimu. Barenze. Bijya mifuzo. Abandi baryohombeje natwe kuri Adriya. Nzojayo je. Nzojayo man. Oh, Azwane Azwane. Tuzashaba peti mwereka dupambane n'ubuzima sha, ibyo zazwani tuzobijamo duhaze. Tuzogume twibajamo. Rero ubwo bijama wewe wereka kuyeburana ahantu uzobaho. Kuvuka wa nyuma. Uzobaho wewe. Bijya byazwane nzoba ndagenda n'ibitumwana. N'ibitumwana. Umwanya uracariho cyane siko turapfa n'abandi. Umukate wo mwijoro. No munsi hakaza ibibosi yo. Hano bizi none. Abakobwa bagendana ibutura munsi y'intuze. Narumiwe mbe. Reka jewe narumiwe. Umukate wo mwijoro. Wo mwijoro. Urakina wewe ku buzima bwo Nitegerere ababosi. Ubu ndabyuka nabyuka nkambara ibirato ntanoze kubera ukubura agasabuni. Oya, by'abahungu ndake bambara neza, natwe twambaye amabutura yo muhira ndake. Yego ndi Azwane. Muri Azwane barateye imbere. Yarateye imbere kwe ahubwo. Ne natwe tuzogende ryarema. Ani ngene Gucci ari n'umugenzi wanje ndake. Yanakubwiye ugira mu cyane. Gucci ahubwo n'umwana mu burya n'umugumbi barashobora gukeya itimu ikomeye nka kurya agaca yanka kusinyara ndi umuntu w'umujama nkishinga ndi kwirigara niba. Gucci mana ari. Ahubwo rero urabona Gucci ntashaka umunyagihugu yuko atera imbere. Urabona rero kajya ka action bakoze ko kwiba. Kajya ka action bakoze ko kwiba, je nanje ahanye igituma nababwiye ngo tuze twibe burya narakiganye, kandi urabona bo bagakoze ari ugukina, twe tukakagira seri raba turabiba kandi bigakunda aha. Noneho ndakubazeho none yumvira yuko basi ijya ntuze hasi yari yajya nyingi hagati bahere yajya bose nabo barabibana aho utabizi wewe. Oya, ntabiba bajya batunabiba. Bajya baribana. Bo kwambara imvujo nyingi kandi batayima kandi ataco bakora. Nta muntu wo muri Azwani yiba, nta muntu wo muri Azwani yiba. Natwe tuzogende ko muriko murangwanya none tuzoje ko muriko murangwa. Rero je nukubaza umunsi Gucci bategurira n'amahera boba bariha mu kwinjira canke nyimba binjira kwa gusa, je ndabimenye ce duhitanana tugende. Mbeho ndababaza nagashira hamwe cyangwa n'ibintu nyene byo cy'ibikorwa muhira ba. Nta mahera bariha. Nishira hamwe. Nishira hamwe uko nyene burya ingabire y'iwawe amafilime barakina amakomedi. Je nanjye ibyo nibinyuzuyemwo mu mutima nanjye ko abantu sintinya abantu ngo ndiko ndakina. Nk'ubu je ibyo bintu birandyohera nani ibyo muri Azwane. Banza urindire ngo mbabwire, je nk'ubu ca nimagina turi nk'uko nyene twashitse nko muri Azwane tutariko twiba vya seriye nk'uko turiko turiba ngaha, turiko twiba dukina komedi, jewe rero wobona nca ku mitoto hejuru nguruka. Je nanjye nzozibira uruntu umuntu nzomuzibura intoki nk'uko umuntu nje yo ndagukomerekeye. Kandi wese usanga ntabwo mubikora. Oya. Mukura nko musibura. Hama nje ndamye. Ndabimenye, nabibonye. None aho ni Wewe usigaye uri umupede wewe, ubwo ubu buryo wabukuye bwo gusiga inzara. Kandi yaje yaje. Ni muri yazwane, ngo mbaje muri yazwane. Wamaze rero kwibona kuri umutari. Yabonye impano yiwe. Ibyo bintu kandi Toka. Oya, None ntuzuje cyo nkora. Ushikora kandi uri umukene, abantu baca babona. We none wewe gute? Uri umubosi. Toka. Kuri umubosi kuri ngaho. Ibyo mwebwe byose mwebwe bacu. Ngo mbanze. Utugiye kuya twicaye. Kuzabere iwacu. None ubu Tuzeteriye shabasha, twari twibagiye n'akazi katuzanye. Cyoho, man. Turaha twasamye. Kandi wewe kandi ukoze umutima yani. Mwana wabonye. Duhagarare kuri pozisiyo, rusa n'urubyibushye rujya rwogo turarugandagura sinka bwa bukobwa. Gisekuje ngankwereke, gisekuje nkwereke. Abo bona. Birya birato bikura bisiga ku idagi nk'iyo. Ahubwo Iyo pari kumbe uruntu rukomeye, erega ibintu bikomeye biba atabwenge uwo muhungu ahubwo ngira ni umusazi bazi. Navuze kirakubita kabwe. Nurugugu garugugu tugere turufotore rya rujuju. Turufotore mani, turufotore. Umve kiriko kirashirije iyo dagi Babylon. Yagiye. Kirirutse ugenze gute? Bananyeretse ko hariho abajene ngaha anye bagomba kubohorwa, hama ariko tutangure tugendagende tuze turakwiragiza ubutumwa tubabwira ati ntimwihane ibyaha byanyu, tubaburire abasambanyi, abarozi n'abicanyi n'ibisuma, tuze turababurira. Nivyo Imana imbwiye, tutangure tugere tuje kwa Tugere tugende. Tuva hasi mugende tuwukoreshe umwanya. Tugende. Ko kitadukurikiye. Shira hasi ibyo bintu by'abandi. Reka nsindire umuzigo shariza guti. Ntapfa dusanga ngaha. N'umuzigo nzowurya menshi $2000. Yanga gapira na kabarise na mbere. Murabona ko kitadukurikiye. Fata mani wa muzigo. Urabona ko kitanyosha mani. Agaselfie mwino fone yiwe. Gwifotozo na mbere. Iracyariho. Niba abandi nyene Mu izina rya ariko turere. Izina rya Yesu. Yesu nashimwe. Amen. Aba nibo bari nyene duhejeje kwerekwa. Umviriza ndababwire hemwe. Murabohotse. Umviriza ndababaza ikintu kimwe. Mwe ntimuvuye mwe ntimuri bamwe biba. Ni babandi Mwe muri babyara. Umviriza nta muntu mwemeje kwiba ubunyene. Ugeni yari umuntu. Yari kidayimoni. Aho umviriza. Ahubwo nimwihane. Nimupfukame, nimupfukame, Umwe wese nafata mu mweto musatsi basengere. Mana yera. Nimumbaza kubicu. Mana. Kumpanura bano bantu. Naco mu nkanga. Ntacyo muba. Naco mu nkanga. Bana baremeye kwihana, ubaharire, ubaharire Bana, ubagirire imbabazi Yesu. Baremeye kwihana, Bana baraheze ibyo barimo, Bana ubahezegire, ubakure mu busuma Yesu, ubakure yawe mw'izina rya Yesu. Bana ubagirire neza, turabasengera, ubashote Yesu. Baremeye kwicisha bugufi, barihanye, tubagira neza mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murabohotse, va hasi. Umvize rero, tubahanura muhebe kwiba. Reka ndababwire, kuko urabona nta wakoreye Imana yigeze amaramara, nta n'umwe yigeze amaramara. None twebwe ntimubona ko twambara kubera Imana? Rega ni Imana twitwambike. None twebwe ubona tubarushije iki? N'amaboko tubarushije. Umviriza. Muturondere akazi, ico tubasaba. Umviriza. Nawe kwiba ni muze muturondere murakorera akazi. Imana. Nimukorere Imana, mudakorera nimukorere Imana, Imana. mutara nk'amasuka, mudakorera Dukorere Imana abantu. tudafise mu mufuko, nta mahera ufise mu ntoki. Amahera, umviriza. Kugira ndeke Niwabura icyo kwiba. urya, uzoze ndakuhiga. Pfukama wewe. Pfukama nkawe. Pfukama. Ndakuhiga. Mw'izina rya Yesu. Kandi ndabwira. Akabase. Nimuvuge tubasenge, muce mugende. Mw'izina rya Yesu, mw'izina rya Yesu, turira Mana, turira, turira Yesu, Turira. turira, ibisigo. Mana, ego, umugire neza, umuhezagire, umurasi nshanja mw'izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Nimugende, bandanye mugende. Iracyariho kandi iracyakora, ntiyigeze ihindagurika, Imana iracyariyo. Azwan TV, Azwan, together we can.